Witam Gryfnie, już mamy wiesna, dzisiaj wielgo sobota. No toż mamy już najgryfniejsze w tym pomboczkowym kalendarzu święto. Mamy Wielkanoc, za tą Wielkanocą skuplowana jest jeszcze od blank starego pierwej niedziela palmowo, kwietno niedziela, mieliśmy ją wełońsko niedziela, ale sam już te roski niby dało ni fanzolu, bo to wszystko znocie przeca od swoich kapelunków. I o teraz wspomna i o łodowniejszym przywieku, kiedy idzie ujrzeć i nowe telewizji. Napocznę sam tak od zatku. Nie byłoby richtycznych świąt bez kroszonek, bez malowanych jajec. Ale dawniej to we Wieliż czwartek te razinku kruszonki byli darkiem, taką podzięką za umycie nogów. Sam u nas na Śląsku był taki starodawny obyczaj, który przykazował dzieckom szpluchtanie nogów ojcom. Robili to kolino, ojca najstarszego, do tego ci we familii najmłodszego na pamiątka tego, i że Pan Jezu mógł swoim uczniom też te nogi. Pisał o tym Emanuel Imiela, poeta, znawca kultury śląskiej ze Świętochłowic, urodził się w Lipinach w 1888 roku, we swojej książce Zwyczaje Wielkanocne. A kiedy się tak dobrze wczytać w te słóweczka i mieli gdzie spokopić, co szłapy tych ojców byli blank czyste, blank snożne, bo na ostatku przez dziecka poradzili znosić w tym ważbeku gryfniste, farbiste kroszonki. Więcej o jajcach Wisztarowskiego dać nie byda, ale muszę sobie jeszcze porozprawiać deczko o inkszym zwyku, w który się chyba blank już nie boczy, ale kiedyś na Śląsku festelnie się go flejgowało. We Wieli Piątek jeszcze blangło szaroku dziecka służba tyrali po bosoku letko ino przyobleczone direkt ze prykola oszpluchtać się. Kiedy nie było poblisku rzeki, mogła to być studnia, bo jakoś ich obejno przykopa. A trzeba było przy tym stoć we wodzie po kolana, ginał oszpluchtać i fresa i coł kopalica. Tacho woda była bezmać medykamentem na ośpice, chrostki, gluzy, nieżydówki, mitesry i jakieś tam flechty jeszcze. Som ten przywiek miał przypominać wiernym, i że Żydy po copnięciu Pan Jezuska wciepli go do rzeki Cedron. Woda, ale we ten Wieli Piątek zajmo wertowny plac. O północce na okamżyk bezmać weksluje się we wino. Trzeba mieć ale pierunowy mazel, co by na ten moment trafić. Jest to tym bardziej procne, i że się keino te wino tyknie, lecę jakim noczynim, szaflikiem, one na szlak zmienią się już zaś nazot we woda. Woda nabrano we tym dniu trzymało się doma jako medykament. Tak też już o rozwidniochu napoczynał się wyścig kurzyce, bo każdy chciałby się dobrze oszpluchtać, nim też wrzędzie słońce. I nie było się łotrzyć po tym oszpluchtaniu, wilgłość musiała sama wysnąć, bo inaczej nie byłoby się bez sołki rok zdrowym. Ale co by nie chycić jakieś grymy, kucaniu, każdy po przyjściu do domu dostawał lampus, ajerówki, takiej nolewki ze kalmusa, tatarczoka. Było to nolewka na chroboka. Ten wspominany Imiela pisał, i że potrzeba było zowzitości, co by szluknąć deczko tego ostrego nad piełoń gorzkiego napitku. Roczenie ajerówku miało przypominać też o tym, i że i Pan Jezuska pojęli na tym krzyżu łoctym i żółciu. Te roski można jeszcze kukniemy na starodawne święcone. Wżdy to przecież pamiątka, jak pisał kiedyś dawno Lucjan Siemieński, że duszy słowiański wytargano, bo i nikaj we żadnym innym kraju tak nie fajrują jak u nas. Kaj indzi godają, co to jest barbarzyński przywyk, ten zbytek zastawy i jodła. Kołocze, baby, szynki, szołdry idzie przecież czkać bez sołki rok, a nie no bez te dwa wielkanocne dnioszki. I nie ma sam to takim łoszkliwcom odpowiedzieć, bo eźli byś chopie chciał wytoplikować symbolika wielkanocnego jajca, baranka i tych wszystkich kołoczów we roztomajtych gestaltach pieczonych, eźli byś się jeszcze chopie przywoływał tajemne znaczenie czego ci świątecznego, jak to za pieronem starego pierwy eklerował Mikołaj, rej w jego postyli, rzekając, w to święconego nie, a wusztu do szlangi, krzonu dla błechów, jarząbka dla heresztu, we klotce dzierżyć, jeści to zły chrześcijan. Stracono byłaby twoja wiedza, a raczej naraziłby się opie na szpas, ta całko poezjo wielkanocnego fajeru, w której rychtuje się we Wielim Tydniu ze tymi wszystkimi zabiegoma, utropoma naszych gospodyniów.
kuknąwszy ino we tajniki każdego domu, co jeszcze staropolski piastuje przywyk, ujrzałbyś chopie, jaki tam panuje rojmung we ostatnich dnioszkach Wieliego Tydnia. Gospodyni bez noc nie dosypią, wachując nad ruszającymi się czostoma, zaglądając gorkości piekarnioka, medykując o najlepszejszym ugarnirowaniu i szmelcowaniu babówków, kołoczów, wekierę, suje, rostonomajcze i dziwokie kordiały i lukrecyje. Tam starodawnych wieków mi się zachciało. Ale kiedy tak kuknąć byle kaj deczko poczytać, to idzie spokopić i że za pieronem starego pierwy we wielosobota kapłan poświęcał ci ta oczekiwano po długim i srogim poście łokwito mięsno zastawa świąteczno. Przej przykludził się downi, do dworu, cołko wieś snosiła święcone we kobielkach, wypolstrowanych białymi handtuchami ustawiała półkoliście na ziemi, a we pośrodku żber ze wodą jeszcze stawiali. Kapelunek poświęcał woda i jodło, wtore od tego łokamżyku przybierało miano święconki, święconego. Woda ozlewali niskorzy do flaszek, które brali dosia do dom, a rest wlewali do studni. We blank jeszcze dawnych czasach po rezurekcji o północy dzielono się jajcem. Dzisiaj napoczynają tym jajcem śniadanie we dzień niedziela martwychwstaniu. Wiecie, Łukasz Gołębiowski kaś we pierwszej połowie XIX wieku pisał ci tak. Uginają się i teraz stoły pod ciężarem szynek, mięsiw, jaj, kiełbas, placków i mazurków. Rzadko już gdzie dają się widzieć starożytne kołacze, obertuchy i jajeczniki. Tak było na ostatek XIX wieku, kiedy to też żaden nie deptał do kościoła i no ksiądz przyłaził do ludzi we wsi. Teraz już pewnikiem byłoby to procne, ale już i w ten czas kapelonki tu plikowali, co by do święcenia dawać ino jodło, a nie jakieś czekoladowe hazocki, no chyba i że ktoś czko na śniadanie ino czekolada. I w to, że eklerują, święconka przypomino wspólne jedzenie bez pierwszych chrześcijanów. No i na tych godce łoszynkach zrobilibyśmy dzisiaj śluz, a trafimy się już jutro we wielkanocną niedziela, a ja winszuję jeszcze wszystkim szmeknego jajca i łokwitego święconego. Eugen z Pnioku.